Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Firdawsu dinkonŋu, lenki tirindindo i maxa, komi Allahu subhanahu wa ta'ala nga kite i lenki ngedi, awa, a ga sexi xoren kita ɲimme salondi lenki. Aywa, nti na profiter na tirindindo yogon deberi yaxaru benu ga rono katinŋa, hoho gi i hammira hinun kono, lante nan kiɲa suxallenŋa, mais a hi xoto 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 nga noxo be, na keti kun tirindini a xa danŋa. I be geni dungera noxondi, alhamdulillah. I be geni dungera noxondi, an na tu nanti, an gedi kebe mugan torondi, an xana golli ti kenŋa. Malla na a barajen kininda a xa suko mante. Kundu ɲani Cheikh Mamadi Touré. Tirindundi yogoni maxa katanŋa. Yaxarunda koyi nanti gemmalle maxun gobo kanu noxondi. Gemmalle maxun gobo yaxille mun pilli do me naxa. Donc, digame be ga da yaxaru ku yimme soke nan xotonta dunama hohoy, i rono katinŋa, i nati i kun condo me linŋe heti i kinanu wure. I sondo me linŋe heti i kinanu wure. Bo kinenun xa na du toxo i danŋa, an ke ngeni yaxare ɲa yi. Tant que an ga na ɲa, an ga man condo me linŋondin ke wure. Ku kota be nke ga na mulla nanti n pajunŋa ŋa, an ga man, an condo me nga ma ɲaxali ŋura kota su. Bele ke anu ŋa sagana, i walla ngana. Ke digame dini katinŋa tout le temps, tout le temps. Nanti yaxalle mon pilli do me naxa. A wure ni meniya. Na linŋunde beri, an ni linŋunde beri. Mais tout le temps, o na ŋu kuwa nanti, yaxare ɲan xawa sakata, i go nga terena kama. Bon, nga mulla nan tirindi ke noxo, yaxaren xoni ni hoy, i nanta hoyani, an xawa saka tout le temps, an xawa ɲana yaxaren nenendi hoy tout le temps. Nke i meni yaxare ɲa i xoyi moxo. Yaxaren kite nenene ɲa. Nke maxa yugun kara, yaxaren kite nenene ɲa. An ga na ti suro kata ɲaxenŋa, hari ke ngene hari jere ke. Gersi ma, an ga kitana de. Mente tu meni liti ke golle, i gundo yaxarun naxa. Bon, noxu be ga yaxarun gera koyi nanti nke butten bogunte, a kamana golli buren cu ɲeŋinŋa. Men ke ga na hari ho bane ɲeŋe, a na ti meleke yanu ŋa. Bon, ke noxu, o amunda na ere. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. O na ti, alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. O da ga su kuɲi, o da ga su xanta, o da Alla tiga, o do gida ɲaxaren terinka, a da keso gonu jonkoyoyi, ken ŋene xoyi, o ma ɲaxarun ga sofo benu kono katiya. Ken ŋeni problème nu benu go faminu noxonŋa lenki kanu ku noxonŋa i gundo yaxarun do me naxa. Aya fo gebe ŋeni, mare ɲaxarun ga pleɲene nanti kinanu, toɲande be ga wa yaxarun kamma. Avec tout ça, kinenu ku yaxaru ku sondo mun bononte nga kinenu ŋure. I ga yillene du toxi danŋa nanti, n ga na an tirindi, n paxenŋa, yaxare n ga na ɲa n butte linŋe ganti katinŋa, nanti malaika nu ŋa langana. Daiman i gum pogo boga ke koni yaxundanŋa, yala ke kisiwan jonkoyo i sasa. O na ti, tawfiq ŋa Alla maxa, o da Alla ɲaga, Alla ga no gomuni sawabay. Xa o ga mulla na noxu bane be kotanne, xorona tuta nanti Alla nan ke dina, seren ta telenŋonta Alla yi. Annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallama, Alla annabi ɲimme ɲani, Alla xey fare ɲani, Alla xana ɲani, Muhammad bin Abdullah, Alla de xey katti ila nasi kafa, a de xey katti soron mumancuwa, jinna do adama. Farelli, a ti, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nke Allah subhanahu wa ta'ala manke Muhammadu xeyi ti fofo i ganta ti nema tege foncu su danŋa, jinna ŋodi, hadamaren me ŋodi, ken ɲa sabu dani, hari dabanu ŋedi faren xey ma, n xey faran nan ka noxonŋa, dabanu ŋedi xeerin kita noxondi. Ɲogomondi xeerin kita ti faren xeyindenŋa. Nanundi xeerin kita ti faren xeyindenŋa. Ferundi xeerin kita ti faren xeyindenŋa. Kampintondi xeerin kita ti faren xeyindenŋa. Kebire, ke lanta ɲana nanti Allah subhanahu wa ta'ala gedi ko nanti i gon pakken xote ɲani yakken kamma. Nanti ken nan kusaɲa an ke ɲigo na ɲa na daxa londa ɲakken kamma na toro na hakkun kutu na toɲa. Hadamaren men toxo ɲani al insan. O toxo ɲani al insan. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Khuliqa al insanu halu'a, idha massahu sharru jazu'a, wa idha massahu al khayru manu'a, illa al musallin." Alla da hadamarenmen ken taga ta lampunte ɲaana ŋa. خلق الإنسان ضعيفا. Hadamarenmen ni lampunte ɲa. Sere lanta seren torono nan kiɲa point yogo, an ga yillentini ken condomen na linŋo kata ŋa. Non. I na mata couple nu ku ke problème be ga di lenki, lenko rakken kiɲe lenki soxuba ke dersu noxo ŋa. O ti, nke di hibane hamutanni, o problème benu go kofonu noxondi lenki, o yexunu noxondi lenki, o sumpunu noxondi lenki, o taxu noxondi lenki, a bajin cu hetu hohoy, Allan kannan belaxu, a do limanantanŋaxu, do kallen cimmen belaxu. Bawra gana xurin ke danŋa nanti, n pa sefene lenkiya, peut-être xumbene dan ke dimma, je suis pas là. Nke di simma ndo kebe ga birene me kamma, ŋa fencu deberni, pour que na maxa toro. Pour que a ni nafa ɲa kita dinanta a ni toran kita. A gana xurin ke Mamedi danŋa nanti, wa ga dan ke dimma nti ɲe ɲaxen kamma, ndo kebe ga birene me kamma, lemena mucine ɲa gana ɲini demana na maxa toro dinanta, a ni nahan kita dinanta mexin toran kita. Mais xa an gedi ŋeri, seren ga nta simmena, an ga n kapalle man torono, surtout yaxare, yaxare ni fo ya ne ɲani. I giji munnewu ɲani, i sondo munnewu ɲani. An gana toro tanni, a xallen ni uye ɲayta. A do nan daga soxu konpe noxo ŋa, ma walla digame. Ke ga sembe suntidi. An do ke ŋana kofu, an nan xawa na ken doro. An nan xawa hinneneya. Bawri yoxu ɲimme garo basi be kamma hala. Rasulu, Allah subhanahu wa ta'ala to danŋa. A ti yoxun taxunten ga kebe kamma mawaddatan wa rahma. Hinne a do xanuye. O da lana ken ko ti yoxu ŋana ɲata. Hinne ke ken ke, xanuye ke ken ke, a ke lono ani bito sikkiya ɲana kandi. I ti maɲo ŋana i galla xen. I da garini, hallanda lemon da garini. A gana kiɲe ka ke raxen ŋa. Gelli gana i ga debe noxondi, i gana titidi, i maɲo li xanne muguta. Xanuyen ke ngilliya na jama ke toxo nan daga maɲo ke kalla xen. Nan dagi dugunu. I gana kiɲe kalla xen ŋa, maɲo ngarono konpe be noxondi. Xanuyen pala na gana taxu maɲo ntaxu raxen ŋa kati maɲo ngari. Mais maɲo ngana ro konpe noxo, xanuye ni bito hilli ɲa no. Xanuye ni bito hilli ɲa no. Bito sikki kati koye. Koye ngana timmene noxo su. Maɲo an ga ŋalla xanuye nga i ta ke mulli mulli mbagana, ta bane ke a ga ke mulli mbagana. Hinne nga mulli lono, hinne nga mulli. I ti hinne a bito sikki ɲana. Maɲo loyen palle konpe noxondi. Hinne ni bito sikki ɲana kalla xe. Amaro. Bita naxatani ɲana ga commencé na lo. Koye ngana timmene hinne na ro. Ken pinne ha installé ne malle me ngalli. Hinne ntalla lona koto. Lembane nari, fillo nari, sikko nari, naxato nari. Ken ɲa hay ke kundu. Oku adin cimmandi, ke noxu din cimmando sara xaso kudo habanu. Wallahi l'azim, an gana yi hay. Hinne ayan toxi maxa. A na simme, ndari ke lemme be su sara. Ke douleur be gin kamma lenki, waxati ganke ɲanta. Ni ɲaxe ke bogono baka kulemuni na naga minna. Hinne ɲa hari ke ɲa. Xanuye ɲeme o. Bawra ngana lobon kini, yaxare be surtout o papanu kubenu ga kara. Yuga sogono kara. An gana lobon kini kuɲa xunŋa. Silamaxun tino, dinan tino, nanta xurusa na xurusini. Pourquoi? Parce que hinne ɲeme. Parce que xanuye ɲeme. A xanuye ncu ɲeme baka gizmeno. Min ni xanuye ke ɲama tora. Tora ni hadamaren me ɲa tuba ka seren. Qur'an ɲa ti Allah yi. O waxinu. Ko sebe go maxa ka tomare ɲugunŋa. Xasatan igu benu gi yaxarun torno. Igu benu gi yaxarun lagana naraga nanti yaxaren petu fo. Ke monin ke Mamedi torno. Ke monin ke kerne. Yaxaren ngana ɲaga he. Yaxaren ngana ɲaga he. O newu. Yaxaren ngana ɲaga he. Sara gide inna sembe. O manu ani i yandori ti duna noxonŋa. I yandori ti ke duna noxonŋa. Anke ɲugu xoro orantinan danga kagume abadan. Tanke yaxaren nganta maxa kan noxo. I geti kagumen ta a wure a na yexiya. Mais yaxare ga nta maxa no, ŋo tina tan ni karsa hulane. Ay, o ndaga kompendi. Xaro ndaga karsa hulane kompendi. Xa o ndaga karsa kandi. Yaxare ɲa nonŋa. Kebire an ga ɲa yigu xore ŋa, i ga ta, i ga tina nda ŋa lemunun paba. Ma i ga tini ka xoje dunke. Mare me kendi koya nanti yaxare ɲa ham maxa no ŋa do lemu. Kebire, soninkon ti kebe ga da n pesa menu ŋa, an xa na hesandu. Yaxare be ga n pesuna menu ŋa, a ɲa ti Allah ke ɲaxare hesandu. N gira ɲaxare, an ga ti tirinde nanti menin cigi ke ga gobo. O na ti kotu ku hili su problème ŋa no. Corona duro goto, n da lana ken ko, n ti yexu, xoro ga na yorono yexun noxondi. Corona intérêt n toxono ŋa, xoro lo ti Allah. Bawri annikahu ibada. Yexun ni Allah mbatte ɲa. Nikahu harfu sikki ya na noxon di. Harfi hana ke ni nunu ɲa yi. A na noro mbagandi, yoxu, sire. A na noro mbagandi. Yoxu sire, alkaf, a na karamatan dorontaxu, a na ken bagandi. Alha, alhusnu, sirontaxu, a na bagandi. Yuhassinu zawdayni. Koy Sexu Xalili kamangeri ko nanti yoxu, a ni yaxallemon pilli sirondini ya. Yoxu, a ga na bono. Nunu hana ke ni kannaŋa, ke ɲana nadama, nimisiye. Yoxu nga bono ta, a ɲana nimisiye ɲa. O ga na tome o remme kini ke. Jaxa ke ti sere yaxallemma. Jaxa ke ti sere, nke ga na ɲi ga na tuke. Loy, ke bire kita nimisiye mbogu. Habanka dunko nimisi, saxanka dunkonu nimisi. Yoxu nga na bono, alkaf, kaf ke be ga no ŋa, kufran, fisiri ŋa laxu. An ga na keme ujine golli sire ɲa ke i godaŋa. Yoxu ke ga bono kenta, ke ni yaxare ya. Billahi lajini ŋa ra na yaxare tana yaxi. Ke ti yaxare. C'est pas la peine, nke ga na ɲi ga ni ke tu me ke yaxare yaxini. An na ɲi peut-être, a ɲi ke yaxare a taxu na daga me, a seri, franchement, ŋa ma ŋeri, franchement, j'arrive pas dormir. Franchement, ŋa na ncefe xanne mugu, laisse tomber. Or que a ɲi ku kono ke yaxare a da de. Et pourtant ke yaxare, mais peut-être ke yaxare a ɲa kamanda ŋeri na ga wurunu kata ga tonu bakata no. Mais walakin na lenki a mungura su. Mais nindi ke liti nimisa, mais nindi liti fisiri ŋa laxu. Yaxare ke ga meni xo a ga kitene yaxarun xadi. Igo ŋa na keme fo sire ɲi ŋa daŋa. Ke igo, loye ke kacen ke ŋa ke. Godo bane, ma kita ntampi, ntampi duro ga ye, ma tu xeeri su kita ke yoxu noxo. Fisiri ŋa laxun pay. Sikandi ni kannaŋa, alha. Ken ni yuharrimu zawdayn. Dingalli. Ku ga na taxu taxu me dome. An nimisi yoxundi. A fisiri ŋa laxu lo yoxundi. Ala fenni minna yi, na yaxare ke na wara. Ma yaxare ke na mbara yigo ke nan daga. Ke bire ke ta xeeri ɲeme. Ke bire o kanu noxondi lenki. Ngira ɲaxara nga kebe muku na me a muku kota su. Problème be ga ri ni ku faminu xibarendi. Ya ndi ɲaxe ŋa kundu, ndi nkina kundu, ndi lemme ŋa kundu. Anta ɲemene sa. Problème su ga Soninkara lenki ke yani. Axinu. Nke ha basi bane kinni, dotti bane ni maxa, ko inga tini safare. Gajagan ko ɲani ken kono. Saharin punci lembane nke maxa. Ken niya xorona duroxoto, o na duroko xoren bogo xannenga, o yaxunu. Igu. A ɲa ti Alla ya ŋana ya ɲaxen karaŋa. Maxa koy nanti nke hoho yaxare ɲana ɲeŋinda. Jilliti katiŋa. Kitiyanxi jilliti. Xollo liti. Li xollo ŋutu sa. Ke wutu baka yere sa. Duroxoto a ga wona ke bogu du maxa golle noxon. Awa ho gebe sorono yoxu noxon. A ɲaxe hinne. A ɲaxe, a hamu ti ɲaxe ɲani, n ka palle ma ɲani, n xana ɲani, n pa midal, n da ni hammi bakame. Ke ga na sebetan condo me ŋa su, wallahi a ɲaxe ŋa n xana. A maxa golle toxo a ɲaxe ma. A koye nanti, n pinne na ŋa. N ga na ri kota be n ga na tu nanti lenki, ɲaxe ke ale pas à l'aise, anta à l'aise ŋa lenki. Manna ŋa. N xumba manna ŋa. Ko nke di ɲaxu, nke a konde, nke nti yaguntay. Nke yaxuncu. N pi su toxonun kono. Ɲaxarin pana ni n penda. Ɲaxarin pillandi, a ga ni n penda yi. Ɲaxarin cikkandi ke ni n xumba yi. Xumba kome. Kande koli. A ma ŋeri. Dalla Xasimu. Aminata Maymuna. Minati Ami Mustafa. A ma ŋeri nke yaxu kunni su toxonun to. Awa ho jakini toxon ŋimma. Ke bire kita mari mangana ɲa kundu ka ke noxondi. A yagunta, parce que yaxare ke an ga na gire, wallahi haxile ŋa lagana. An xide ŋa ragana. Parce que ya deman cangi, yaxare ni sanga, yaxare nta xorono, a noxo lemina mucine ɲa sara gide ŋa semene. Iwa mulla waxati su igo ŋa so inta digamun koni la. Awa mulla waxati su igo ŋa ka magi ɲaxandini. Ŋa na ren xumba manna ŋa lenki geme. Ha? An tenge ke ya lenki, an peten ten lenki de, manna ŋa. Duroxoto soxu, an na yimme lo du kam. Ke linŋa yaxaren da ŋa. An paxa di ke, an paxa di dangi, na lutu kampete, ɲampete hana ŋa, na segendi ma kampete hana ŋa kun. Parce que an paxa di valeur ɲa ray quoi. Mais xa na li yaxaren ŋo tunte ŋa saka. Cheikh, an ɲimme do Allah, n da ncu. Cheikh Simba. Cheikh Fodé. An ɲimme do Allah. An ke na la ɲaxe ŋa sasa kundu a tampinte ŋa tamu. A ga su giri golira ŋa, man ke li sasa. Na exemple ŋutu ta. Li kan li sasa kundu li. Ma yaxare ke metirindi, nte tunŋa hobe ga, li a tan keri ni ɲere, n kira deben. An ke girisa yigo an na daga hoye ŋutu, i ga nende ber sa narti kan. T'as même pas demandé. Est-ce que Cheikh ke hadamaren me muteli ŋoni ga sere? Bane. Hillandi, a ɲaxe ngiri golira ŋari. Yugo a sobe karama na yigande ndeberi sa. An ken xa ɲi ka ken noxo sa. Et pourtant yonki bana ne kebe ga an ken noxondi. A ni yaxare ke noxondi. An ɲi me do Allah, est-ce que kera seren xanu ne lonsona? Awa nke, wallahi billahi, n kuna ti Allah, ɲa kuncura wa témoin ne tay. Nke ganari, nke maxa, soronko be nge mi ɲaxe ɲino ŋa suna lona ncore, wallahi lada. Moi, mi laganti yigande be sorono. Mais yigande sulla ga sorono, je l'ai fait avec plaisir. Nga mulla me do a gana yirini de, a na ɲi yigande ke nge deberi na nduguta lew. A ke ngana a na yigande ga soronteni. Ça me fait plaisir. A gana, tata an core ya. Oui, li hene ya. Cheikh, kene keno xanu ni me ya ma keno to abaka me. Igu xorona essayer, xorona xore ngara. Igu digame go ra xende axnu xorona duroxoto nke bane personnellement xorona wara. Ken ni kannanga. Yaxare ga. Cheikh, ke ti digame. Silami. Voilà. No yaxare ga rono ke ba Cheikh. Ke digame. Est-ce que silami la ke ba kira xen? Annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallam. Fare ɲampe sunta duna serencu. Allah ti innaka la ala khulqin azim. Allah gir ke ko serebe da. Fare. Fa Aminata bajo bane. Aisa, fare nga Aisa yigini. Aisa wiɲi sino ko biya. Lemina mbucinne. Mais lemine ɲana kenga. Mais Aisa ɲi faren kite ɲa katta nan tona mehiri. Parce que ga yigini waxati be, ken ni Aisa, lemine ɲana kenga. Lemine, an ke ngana lemine ɲeri, an do Allah, an ke ŋuyi nga 40 sine. An daga lemine ɲeri à l'âge de 5 ans, 16 ans. An ke nti ken ɲa ɲa ko an ke mpakle mo. Cheikh, est-ce que hontanga, problème hontanga? Peut-être an ga ɲini me, a ken pa hoyo go deberna, a ken maxa, ken ŋa ga ta tuwaxu ke so ay keɲe. Maxa ku sara ga nanti, non, est-ce que ke a kawana sereba? Non, a ha mo nan tan pakle ke ga kiɲe nubo be, a ken pakle ma kiɲe no ŋa. An ke ɲana dema, na ray, na wutuna. Mini ci fare nge to gana yaxare ɲaxi no na kuso ɲaxi. Pour que an na xaranŋundi nan jikkullay. Lemine ɲani. Maxa du wutu day. Ha, nke yaxen na keme ɲa. Non, an yaxen na keme ɲa. Lemine ɲani. A ha musa lemu ɲogo me leme ɲa hay ke a gan ke ma. Amma yugo xora dinga ngeni nke hay ke sosa kunu ɲa kona nanga. Dallana ti ngera nga ti bebe. Ndun cinxe. Ha? Kandena ti nda nga ti bebe. Aminata Kante na ti bebe. Amma wari. Et pourtant sinxin xa nga xulle. Cheikh an ma golle ngel. Tu sais, bon, an ne hamuna ta nanti non, parce que n ka palle ma ɲani, ɲaxe ɲani. Bon, ke andi problème ngo bondo kanu noxonga. O couple nu noxonga, danger nganta gilli nonga. Parce que i gunna no rectifier quoi. Wona famu nanti, o ga kebe ɲana yaxaru quoi diki. En plus, sere maxa sere loxondi. Annabi ɲimme ɲi Sule Hudaybiyan kota. Hudaybiyan cine. Yaxare rayi ɲa haxadi faren cobe. Faren ga kuyi nanti o rono o giri Makka, i kuyi nanti o ro Makka. Giri Medina. O kili, i kuyi nanti i di ngeri wuraxu noxondi o rono Makka. I giri Medina, na Medina, na Makka do Medina ketu. Ko mana xati do ho kilomètre. Ko mon kara kilomètre manke fonne. I kiɲe Medina kampalunga har sa waho mere faren. Ama waho kita. A ti ma waho kita de, i tawo kampalunga. Ken noxo de a di ko xey, a di Usman bun Affan xey. Nan tan daga. A di Umaru xey, Umaru tinno. I ke ga moxo be parce que i ke ni Medina nke ɲa. Usman ya denŋe, bawru Usman ni gelli Makkan ke ɲa. An ka an da ɲa moxo be. Ken noxo di, har sa waho meri. Farenti, a ro kati yaqqe ɲa, a xo je dunke. Nguro, Ummu Salama. A ro kata i na tirindi nanti, a, ke de, ken golle ɲa de. Waho meriya nanti lo, sahabanu mbara yillene. I tange tan kuyi kenke, o rono a lenki de. A ga ɲana kebe, a ɲana kebe. Kebira a ti tinno. A ti i ga ntu moxo be. An sahabanu ku, an xibaren ga n xoti maxa moxo be. An ɲimme na jilla ɲimme ŋa sa, an na ɲimme ke si. Sasa an ga ŋalla sugi mentina a ga yillene. An na koni da an tiɲa tan ni i kuyiya, i ke tiya ta i kuyiya. Mais ku kera ɲana a rini sine halle. A ra ɲana a rini waga halle. A ra ɲana a rini 10 halle. Mais i me ti kuyi lenki bane a o garo, i ti kuyi o garo. Ku kera ɲana sine halle. Yaxare ɲa hari kera i kin faren ŋa. Faren ŋa da a ga boga di jilli a ti Zaid bun Harsa. Usamata bun Zaid, a ti lanni ɲimmenci. Fare ɲimme a ga sini, sahabanu ma ken ŋa de. I menu andi lamu ŋutu, ho gi mencini ma horenga kutu baka yogoni me. Yaxare ɲa ni kera i kine. O ga na ti yaxare, an ke ga na ti yaxare to, an ke ɲa hetu ho. An ga na ti yaxare to, an ma ni yaxare ɲa. Cheikh, a wala se in an ma ni yaxare ɲa. Nke ma gumbu do yaxare ɲa. An lili ke duna noxoni. An ga na ti yaxare ɲa toxo Seex, est-ce que an ke noxoy? Yaxare ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, amma ko haqqen xoten ni lemme, ko haqqen ni xoten na lemmen kamma nan xoto amma, ko haqqen nan xoto xana amma, ko haqqen nan xoto amma, tana tani ɲana ke tampa. An ke nti ken beto ho. Seex, n ke do yaxare xarone, ke illante. Awa, i go suga ke kono. Tinke an konanda de. I go suga ke kono. An na korosi tinke ti yaxare ŋa maxa hon karanga galo ayen tugana. Oui. I gu timmanten ti ke kono. I gu kontonte ɲa hake digame kono. N ke do yaxaren torono ke. Sere su i go a gunga timme. An yaxaren dorono sa. Umar ibn al-Khattab ni yaxaren dorono. I ta ke ɲa danga nanti Asadullah. Tellement que a ro kafirin ti sikki. Allah nti hayini. An wari. A ro Iblisa ra me gemme keri, a ga na yere Iblisa ga daga na mama mama bondi. Parce que Iblisa ga kanne. Oui. Mais xa Umaru yaqqe ɲi sena da ma gedi kite la tengen ŋa kundu. Seex. Kuɲa toxo ni rijal. Ay gu dinga ngena tenkelo yaxaren torone. Awa ke andi yaxaru ku xallen tun. Mare ɲaxare be a kina ga konanda nanti, an condo men joxunten ga wure ti, metana ɲa lang, metana ɲa yaxaren xa nanti, an dan kina tini jidance ni ŋa bane. A ga ma kina ŋa nati a, e wanke sondo men bononta, met ken de. Xa ga na ɲi yaxare be kina ga yaxare ke torono kaɲa noxondi. An da haqqun kutu, anti yigene. I gondo, i go yogun noxondi hinu sikki kunni i gon kamma wajibi ɲa. An na a yigandi, an na fetu fata, an na soxoran tuga. Ku finu sikki, yogun noxondi ku ga na manka maxa su, a ma duran na yaxare. Sulhu nga hay. Kebere, a ga na yaxare be ke timmanten ga an kina gadi, ku timmanda maxa, tan xadi ho a tirindi an kina ya sega ntanda ŋa nan tan na tegen kuta itiken, junubu ɲana kende de. Xa gella ga na ɲi ken ga he. A ga na yaxare ga na ɲi, i go ga na ɲi, e sasa kunda an ga yaxare ɲa torono konpe noxon ŋa. Anti yigena maxa, an ga torono, an ga kana, an ga butten baganne, an ga loxono, an ta maxa saran xolle noxondi. Kebire an na i lerini wurolu na, an na i tiranga ke murunu, a ga na tegen kutanga ken noxondi, ti meleka ne meleka mporo xa anti langana. Ay, an ga sa melekanu na ɲa langana, au contraire. Amma annabi ɲimen teri ngaba, annabi ɲimen ti kuti du ɲani no ku yogo yimme du. Yagu ɲani, an na yaxaren ketu ke noxondi wurondo, an na ɲi lamurunu tegen ŋa. Faren tiki ken yagu ɲa, ati ken kuti du ɲani. Amma ken noxo teri ngaba. An ga na ti ewa melekanu ŋa langana. Tamuro bane ni igu, i ni yaxaren kamma na killi fiti ke. An na ɲa ken ɲimme devoir bane nta ka ke noxon da gede haga. Igu xora dinka na ɲa kan noxon ŋa. Yaxaren ɲa na ɲigandi, a na minindini, a na luwayen tugana, a ni hohoy, an ga a ni lemmun carana, a na daga na lemmun ɲanke, a ni denga lekoli ŋa, an ke ŋa kakeri ta, na yigata nan joxo. Seex an ke na ti ti wuro ŋa ti, a ga na baranda, an na gene yano ɲa ko na melekanu na langa, melekanu dange ngel langana. Parce que a ken pakke ɲa hagan kam. Kebere ŋa sikkere na maxa tolondi buru. Kagoro nu ku surtout ke sahanten ni ya maxa siri. Yo, nga kagoro nu ya kan, aw se kom. Wala.